I am 9th standard. Today my topic of debate is green grief. అందరికీ శుభోదయం. నా పేరు ఉమా మహేశ్వరి. నేను 9వ తరగతి చదువుతున్నాను. ఈరోజు చెప్పబోయే అంశం ఆకుపచ్చ అశోకం. All the creatures of the nature have their livelihoods. ప్రకృతి సమాన ప్రాణికోటిలకు జీవన ఆధారం. Greenery is gradually disappearing even in the villages. పల్లెల్లో శాంతంగా క్రమంగా పచ్చదనం మాయమవుతుంది. A tree is getting in the way of every work in cities. నగరాలలో ప్రతి పనికి చెట్లు అడ్డమైపోతుంది. We are enjoying cutting down the big trees and growing decorative plants. మహావృక్షులను నరికివేసి అలంకరణ మొక్కలను పెంచుతూ ఆనందిస్తున్నాం. There is no respite in the cities. నగరాలలో నిల్చడానికి నీడ దొరకటం లేదు. There is no sign of trees. చెట్లు జాడ కనిపించటం లేదు. They are studying lessons on tree cultivation. చెట్లు పెంపకంపై పాఠాలు మాత్రమే చదువుతున్నారు. There are loud slogans about environmental protection. పర్యావరణ రక్షణ గురించి పెద్ద నినాదాలు వివరిస్తున్నారు. So plant the trees and save the environment. Thank you for all.